Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin ar baf báin ókkol, añára onora ze zonor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanor sáte raikké buli ore. Yar baade yiántu Maungdaw Daily News media ttu ekkán hóbor publish goijjé. E hóbor gán hás gorí zará Mog bagire support goré de Rohingya ókkol asó decór bútore baáre, onora e hóbor gán cúndor gorí fúinno. Eçé hotá beci hoiyé, añí muhím hotá zennán asé, zennán koumottú fúna forer, yían añí koumore buzái dibálla Allar modot loi házir óiye de mor báiyain. Foila cúrur maze hoódde, tarík óiye de Disemboror 9 tarík, 2025. Nizottu lekédde Butidongor elakar Théiyafara hoódde yían Rohingya zubanot óile Zobborfara. Butidongor Zobborfara óile Butidongor tounor bútore. Zobborfara, Kemramfara hoódde íinor dase ziín Rohingya ókkol asó, ítara zodi tuáñra nizor nizor zagar maze wafes zaito mone hoódde óile, Mog bagire 15 lak óite 20 lak foijjonto thiañ diya foribó. Buijjó né? Tuáñrar mizazu ókkol zai faribá de, hé dunodún thiañ diya foribó. 15 lak óite 20 lak thiañ diya foribó. Zodi di no faródde óile, tuáñrattú rifujir kembor dóilla, rifuji kembor maze zindigi guzara gorá foribó. Hotá buijjó né, Mog bagi ki hoódde, no buzó mala báiyain de. Arbar hoi. Butidongor Zobborfara hoódde, Kemramfara hoódde, híinor maze ziín Rohingya ókkol asé, ítara tuáñra zodi nizor zagar maze wafes zaito mone hoódde óile, ekkán górottu 15 lak óite 20 lak foijjonto thiañ diya foribó. Toi tuáñra nizor zagar maze zai no faribá, ar noóile tuáñrattú rifuji hísabe tuáñrattú zindigi gorá foribó. En hoiyóre Mog bagir ziín zimmadar ókkol asé, dhoóñr dhoóñr e partir ítara de asé, mitinor matá ere hotá yían hoiyé, en hoiyóre e elakar uggúa Rohingya de asé, beci perecanir sáte hotá yían zahér goijjé, midiyare hoiyé en hoódde. Yían nizottu lekédde Butidongor elakar Théiyafara hoódde ar de asé Kemramfara hoódde yíanor maze kule hale de asé bekkúne gór accíl de bóle 700ttún aró beci. Femili no hoór, enki mani gór. Mitaduk no hoór, enki gór accíl de 700ttún aró beci. 2024or Marcor 18 tarikor maze Mog bagi ókkole de asé, e híinore donor uore mojbur goijjé de. Ítara zeén zagare kobza goijjé, ettu de asé Rohingya ókkole híinore donor uore mojbur goijjé, manúic híin dái giyé baade aijja 2025 Disemboror 9 tarikor din de asé ítara, Disemboror 9 tarik foijjonto, 2024 óite Marcor 18 tarik óite aijja 9 tarik Disembor 2025 foijjonto ítara de asé rifuji hísabe ítara zindigi guzara gorédde, zindigi guzara gorédde en hoódde. Héçe bútottu oddókottún aró beci gorédde asé Bangladecor maze dái giyé goi, ítara Bangladecor maze zaiyóre rifuji hísabe zindigi guzara gorér. 700 górottú, oddókottún aró beci gorédde asé ítara Bangladecor gula fari giyé goi. Ítara rifuji hísabe ítara zindigi gorér. Hotá buijjó né? En hoiyóre manúic ibáye hoiyé en hoódde. Aró nizottú hoódde hondilla, Mog bagi ókkole de asé, zobordosti gorí ere de asé, maincóre donor uore mojbur gorí baade, Mog bagi e parti de asé, hín din Mog ókkol asé tarár, Mog ókkol loi mili zuli de asé, Mogore e Rohingyar gór ókkol, Rohingyar doulot ókkol, Rohingyar de asé, zedún sasa mana ókkol asé, ítarar don sompotti ókkol accíl, Rohingyar duñra di, ítara híinore de asé, Mog bagire di félaiyé. Baki accíl de híin de asé, gór bari ítara furai di félaiyé. Hotá yían gom gorí buijjó né? Rohingyare duñraiyóre, ziín Rohingyar gór ókkol accíl, híin tará Mog loiyóre mili Mog bagi Mogore de asé, híin gór ókkol di félaiyé. Ar ítara sasa mana Rohingya ziín accíl, híin bekkín Mog híinore diyé. Ar de asé kessú gór Rohingya ókkol ziín baki Rohingyar gór accíl ba, híinore gór bari sáf gorí Mog bagi furai di félaiyé. Buzón né? Te ehón ere meçi, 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 meçi bade kessú nai. Ítara gór bari ere kessú nai, bekkún meçi. Gór accíl de híin ítarare di félaiyé Mogore. Sasa mana ziín accíl Moge lutfat gorí niyói. Buzón né? Tóile Mog bagi e parti de asé, hátiyar bole Rohingya ókkolore de asé, fottí din endilla bole bota sói gorer, ehón bota sói gorer mani kuli ókkol dóri dóri loi zar. Kuli dóri loi zar de asé, ítara óre faárot loi zaiyóre ziyán goittó hoó yían gorá forer. Toi Rohingya ókkole yó ítarare, tarár zaga maze tarare wafes zaga dibo buli dhári, tará yó eçe ham gorer. Mogor Mog bagi ókkole zendilla hoó endilla gorér. Fottí din tará kuli ham goradde buli hoódde. Tóile decóttu añára leké de hondilla, ehón Rohingya ókkolor hálot zin decór bútore asé, itará deci beci bura hálot. Buijjó né? Arka pisu hoiyóre de asé itará Mog bagi ókkolor hókumotor nam diyé. Arka pisu hoiyóre zin de asé Mog bagi ókkolor nam diyé, ULA party edde AA party ye, itará hámica Rohingya ókkolor de asé beca beci zai zulum ókkol gorér. Kuli dóri loi zargói, dóriyore de asé ham goradder, itarar górot itará zaito no der. Ín bout dhoilla, mane zendilla, zeto dhoilla duk ókkol asé, ínoré de asé beca beci itará Rohingya ókkolore zala fura gorér. Buijjó né? Toi Rohingya ókkole de asé itará, tará zaga mai tarare di fari buli thari, zaga fai buli thari, itará de asé, itará zendilla hoó endilla gorér uwa. Toi yar baade nizottu ar leké de hondilla, Mog bagir zin AA party asé, ULA party asé, itará bóle Rohingyar zin wa, Rohingyar torfóttu Mog bagir andare komiti ókkol banai diyé, itará diyóre de asé mitinot mata baiye. Mog bagi zin Musolmanor komiti banai diyé, itará diyóre Mog bagi AA party edde ULA party itarare mitinot mataiye bóle. Rohingya inore mitinot mataiye. Mitinot mataiyóre hoóde, nizottu eçe leikké diya, corut ókkol ín mitinot mataiyóre Mog bagi zimmadare hoiyé en hoiyóre, midiyar maze, zibáye hotá hoiyé íbaye hoódde. Mog bagir zimmadar, Mog bagi zin Rohingya ókkolore de asé komiti banai diyé, itará diyóre Rohingyare mataiye. Mitinot mataiyóre baade Mog bagir zimmadare, eçe nizottu zin corut ókkol hoiyé, ín hoiyé en hoódde. Te eçe nizottu lekédde, mitinor maze mataiyóre AA party edde ULA party edde asé, itará hoiyé de eçe, foila cúrur maze óilde tuáñra Musolman ókkol. Tuáñra Musolman ókkol zodi cántir sáte táite mone hoilé, cántir sáte zodi tuáñrattu táite mone hoilé, Arka pisu asúya hoódde Mog bagi zibá nam diyé, e Arka pisu asúyar kanun mani, hókum mani ore tuáñrattu táa foribó. Yián ek nombore corut asé. Mog bagi corut diyé de mitin mataiyóre. Foila cúrur maze Musolman ókkol, tuáñrattu zodi cántir sáte táite mone hoilé, tuáñrattu Mog bagir kanun hókum maniyóre táa foribó. Dusára nombor óilde, tuáñra Musolman ókkol, age zin tuáñrattu de asé gór accíl, tuáñrar sompotti accíl, ín no faiba. Kan kúli cúndor gorí fúno, Mog bagire support gorédde decór bútore baáre zedún Rohingya ókkol asó. Ehón Mog bagi ókkole hálot, Rohingya ókkol zin decór bútore asé, itarar hálot fúno yá. Arbar hoi añí, Mog bagi corut diyé de mitin banai, mitin gorí yián. Foila cúrur maze, tuáñra Musolman ókkol zodi e dec yiánor maze cánti gorí táite mone hoódde óile, Mog bagir kaida kanunore maniyóre táka foribó. Hókumore maniyóre táka foribó. Dui nomboror hotá óilde, tuáñrar zaga zobin, tuáñrar dhon sompotti, tuáñrar gór bari zin accíl, ín no faiba. Dui nomborot. Tin nomboror maze Mog bagir hókumotor zin kaida kanun asé, hé mozin tuáñra ekzonore, mane ekkán femilire 60 fit, 60 mitir no saiyó, zaga dibo de saiyó, zaga dibo de. Itarar kanun mozin tuáñrare zaga dibo de. Ek femilire 60 mitir no, 60 fit, 60 fit lamba, fatari 40 fit, eddur zaga mafiyóre tuáñrare refuji hísabe de asé tuáñrare zaga yián dibo diya. Ki hoiyé de? Mitin mataiyóre tuáñrare lamba 60 fit, fatari 40 fit. Ei híyan zaga tuáñr gór, eçe tuáñre ziyán mone hoó tarare dibo diya, Mog bagi dibo diya. Tuáñttu híyanor maze refuji hísabe tuáñttu híyanor maze táka foribó. Eçe bútottu zaga eçe 60 fit adde 40 fit e dibo de eçe yó rastar hañsale zin foijje, itarattu 20 lak tiañr dóre tiañ diya foribó. Rastar hañsale zin foijje itarattu 20 lak tiañr dóre tiañ diya foribó. Ar dusára nomboror maze zin ekka bútore mikka foijje, itarattu 15,000 tiañr dóre diya foribó. Rastar hañsale zin ekkana mikka foijje, itarattu 20 lak, ekkana bútore mikka foijje de itarattu 15 lak tiañr dóre tiañ diya foribó. Ebbe fisóttu foijje de itarattu yó 15 lak tiañr dóre tiañ diya foribó. Zodi tuáñra tiañ di no faro de óile, tuáñrattu refuji hísabe e hoóidde héndilla gorí zindigi guzara gorá foribó. Refuji kemp dibo de, íno tiañ diya. Híin ó mana no dibo hoódde. Híin ó mana no dibo hoódde. Hotá buijjó né? Te ehón hálot óilde tuáñrattú mani héçe bóle gór accíl de, gór asé de, inke mani gór eriya 300 ttún gór bicí, 300 ttún aró bicí gór asé, Mog bagi hoódde. 300 ttún aró bicí gór asé. 300 ttún aró bicí gór asé de híinottú tuáñrattú 3000 lak thiañ diya foribó. Ó Allar kuduroti sóba. 300 górottún aró bicí gór asé de híinottú tuáñrattú 3000 lak thiañ diya foribó. Eén hoiyére hoiyé Mog bagiye mitin ibár maze eén hoódde. Hotá buijjó né ebar mor báiyain? Nizottú aró lamba leikké. Tuáñra zodi Mog bagi A party adde UA party zin asé mitin gorí tuáñrare fúnai diyé. E mozin zodi tuáñra 3000 lak thiañ, 3000 lak thiañ zodi tuáñra di no faró de óile, tuáñra zaga zobin hín de asé, híndura de Mog bagire de asé, hín de asé, ítara zaga zobin hín borat gorí di félaibo. Tuáñrattú zindigi bór de asé, refugee hísabe tuáñrattú zindigi guzara gorá foribó. Baiththá maze dui nombor báiyain, eçé aró bicí lamba leikké, añí lamba no zair. Zará Burmese fori zano, onora fori sailé buzí faribá. Iín óiye de Mog bagir kaida kanun Rohingyar uore. Hotá buijjó né? Añí bekkúnore dola gorí abbáre hoói bái, tui buzíte asá no fán. Butidongor elakar maze, Zobbor farar maze, ziín de asé manúic ókkol accíl, Kembang fara hoódde híinot ziín manúic ókkol Rohingya ókkol accíl. Buzó né? 700 górottún aró bicí accíl. Híin de asé 2024 Marcor 18 tarikor maze de asé Mog bagi Butidongore kobza gorí diya, manúic ettú oddókottún aró bicí de asé manúic dáiye goi. Ar bicí bák de mari félaiyé. Baki tura mura asé de híinore hoódde, mitin gorí ere Mog bagiye. Tuáñrattú 15 lak thiañ dóre diya foribó, 15 lak óite 20 lak thiañ dóre thiañ diya foribó, zodi tuáñrattú, tuáñrar zagat tuáñrattú zaito mone hoódde óile. Buijjó né? Zodi di no faró de óile tuáñrattú refugee hísabe zindigi gorá foribó. Refugee hísabe zindigi goríba de héçe yó tuáñrare mafiyóre zaga dibo de. Lamba 60 fit, fatari 40 fit. E de mafi dibo de zaga híyanor maze yó tuáñrattú rastar hañsali foijjó de óile ek górottú 20 lak thiañ dóre diya foribó. Ekkán fissá mikká foijjé de rattú 15 lak thiañ dóre diya foribó, thiañ diya foribó. Buzón né? Eén hoóiyore Mog bagiye mitin goríyore fúnai dedde. Tará kaida kanunore maniyore táka foribó. Kaida kanun óilde iín. Kaida kanun óilde iín. Iín maniyore táka foribó. Zodi no faró de óile tuáñrattú zindigi bór mani eçé Mog bagir gulam hísabe ítara zennor maze zaga de híyot táka foribó. Héçe tuáñr gór, tuáñr zaga zobin, tuáñr dhon sompotti, híin kiccú tuáñr tui no faiba. Eén hoiyóre clear gorí mitin goríyore fúnai diyé de Mog bagi zimmadar ókkole eén hoódde. Toi baki Allaye háir gorók, ar zará Mog bagire support goró, ó bazi ókkol, decór bútore asé, baáre asó, Mog brother hoi matódde, siyasotor mahér kuwalódde, Rohingyar murubbi ókkol, onorá gom gorí fúno, Mog bagir kaida kanun fúno ya. Iín to aijjó cúru, iín to aijjó cúru. Iín aijjó cúru. Rohingya ókkol zetó maze repatriation goráibolla tuáñra kucíc goródde na Mog bagir hátot. Iín zodi repatriation gorá feradde óile, iín ya aró ítara fully full kanun ítara zendilla banaiyé, e modin yáttun aró kothin goríyore Rohingyattu héçe sola foribó. Manatu yar age military hókumotor tole accíla de gulam, yáttun aró dobol gulam ya boniba diya. Etolla hámica hoói de bazi ókkol, Rohingya ókkol, aijjó wokto asé, aijjó thaim asé, Allaye diyé de niyamot yíanoré niyamot buli buzí, Allar cúkuriya ada gorí, Allar dal nobiye hoiyé de goijjé de torikar uore aiyó bazi ókkol. Yían sára Rohingya hók ó no faiba, cánti ó no faiba, decór de asé azadi ó no faiba, buijjó né? Gulamittú azad óibar kucíc goró, ó bazi ókkol, ó Rohingyar maa boináin ókkol, ó Rohingyar murubbi ókkol, Mog bagi, Mog bagi no goijjó, Mog brother, Mog brother no goijjó. Iín óilde ek nombor ducmon. Moge théla diyóre, military hókumot diyóre Rohingyare genocide goráiye de. Buijjó né? No buzíle, buzí lo goi, buzí fela kucíc goró goi. Eçé ekzonor les ekzonor thaile Rohingyar báiyor, maiyor báiyor, mani, loiyore de asé fosad goille, báiyor loi de asé, giya goille, maramari dile hók no faiba. Ducmonor loiyore loro goi. Báiye báiye lorile de asé ham no óibo. Buijjó né? Ar hotá mone no hon né? Bái, yián bekkúne bát hoó de manúic, bekkúnottu demak asé de manúic, bekkúnottu buz asé de manúic. Báiyor loi de asé larái goríbolla, báiyor loi de asé fosad goríbolla kucíc no goijjó báiye báiye. Bekkúne mili zuliyóre nizor azadilla, nizor Rohingya koumor aidde mustakbalolla, nizor decór maze, Arkanor maze, Rohingya oinno oinno koumor dilla azadi zindigi goríbolla, kucíc goríbolla, mani kucíc goró goi. fozata de fitina fozat inore mikká rakí, buijjó né? Allah beggúnore buzíyore hók ham goríbolla toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.